Hace unos días llegó una clienta aquí a nuestro taller autorizado Mercedes-Benz, donde ella nos manifestaba que su carro estaba presentando un chillido, su CLA 45. Resulta que tenía otras pastillas que no eran de la marca, entonces empezamos a revisar y nos dimos cuenta que en las pastillas se estaban cristalizando y el disco se estaba sobrecalentando. Esto se debe a que cuando ella frenaba, el freno le quedaba era bastante largo. Mi consejo es que no arriesgue la vida útil de su vehículo ni la de los integrantes del vehículo. Y así como dice el dicho, lo barato sale caro.